Arrepende ikus sei la vale, etu sai tiha ona sasoro, no sei labele sai tan fali etu. Karik ai-knanoik ida-ne'e mak merese duni ba suspeitu ZRX, ne'ebé oho ninia feen ho bebé iha kabu laran, ho nia liman rasik. Hafoin ne'e nia arrepende, maibé buat hotu liu tiha ona, sira ne'ebé mate ona sei la moris fali. Suspeitu ho inisiál ZRX, ne'ebé daudaun ne'e iha ona sela laran, koko atu oho an, liuhusi halai bá-mai hodi soke parede sela laran, hetok to'o hemu rinso-been, no tenta atu halai sai husi sala detensaun, maibé labele tanba polísia asegura nia metin. Tuir observasaun jornalista TV Timor Post, segunda-feira ne'e, iha sela detensaun Eskuadra Dom Aleixo, suspeitu ZRX koko atu oho an, lori ulun bá tuku iha parede lolon, tanba arrepende katak ninia feen ho bebé iha kabun laran mate tiha ona tanba nia rasik maka oho sira. Nune'e polísia foti desizaun atu borgol ba nia liman ho ain metin, hodi suspeitu labele oho an durante iha sela laran. Portantu, suspeitu oho ninia feen ho inisiál BS, ne'ebé ho isin-rua hela, ho sasán kro'at, no kazu ne'e akontese iha domingu loron 20 fulan Outubru ne'e, iha aldeia Fatuk Francisco, suku Kamea, postu Cristo Rei, munisípiu Dili. No mate-isin vítima agora iha ona Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi halo autópsia, molok entrega ba família hodi halot. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.